Jangan lupa like, komen, dan subscribe Usok Batik. Terima kasih. Dari mana nih Om? Burungnya namanya apa? Burungnya namanya apa ini? Turun. Nama burungnya apa Om? Oh, burungnya namanya apa? Namanya jas. Dari pemiliknya siapa? Batu kumpul. Pemiliknya apa? Pemiliknya? Yayat. Oh Yayat. Oh ya siap. Dari mana nih Om? Dari mana? Dari Oh, nama burungnya apa? Baxia. Baxia. Oh, Semingkir. pemiliknya bapak sendiri? Ya. Pemiliknya siapa? Oh iya. Nibras.
juara kula. Jelas nemen. Ayo Mas. Terus ayo seru-seruan cocok.